Jakal, pesawat tak berawak yang mampu lepas landas dan mendarat secara vertikal. Biasakan membaca berita dengan selalu ingat kepada Sang Pencipta agar bisa jernih dalam menyikapi informasi yang kita terima. Kehadiran Jakal tidak lepas dari tuntutan Kepala Angkatan Udara Inggris yang biasa disebut Royal Air Force alias RAF yang menginginkan adanya drone serang ringan setelah melihat keefektifan teknologi tersebut dalam perang di Ukraina. Dengan harapan Jakal bisa menjadi alternatif yang lebih aman daripada tentara yang maju dengan senjata yang ditembakkan di bahu atau helikopter berawak yang mendekati target sasaran atau musuh. Jakal dikembangkan oleh Flyby Teknologi di York. Drone berbentuk helikopter ini memiliki panjang 2,3 meter dengan bentang sayap 5 meter. Drone Jakal menggunakan 4 set baling-baling kembar yang berputar berlawanan untuk lepas landas, melayang, dan mendarat secara vertikal. Sementara 4 mesin tersebut menggunakan saluran listrik atau EDF yang dipasang di sayap untuk bergerak maju dan bermanuver dengan kecepatan tinggi. Helikopter tak berawak ini dapat melaju hingga 160 km per jam dan mampu berselancar di udara sejauh 120 km, mampu melambung di ketinggian hingga 4 km dari permukaan tanah, serta mampu mengangkut muatan hingga 15 kg. Drone helikopter ini dapat diintegrasikan dengan rudal Martlet buatan Thales Air Defence dari Irlandia Utara. Rudal ringan multifungsi dengan panjang 1,3 meter dan berdiameter 7,6 cm, memiliki bentang sayap 26 cm, berbobot 13 kg dengan daya ledak eksplosif fragmentasi yang memiliki kecepatan meluncur 510 meter per detik. Drone helikopter Jakal ini mudah diterbangkan tanpa butuh ketapel peluncur yang dimiliki Lancet atau Shahed milik Iran, dan tidak pula membutuhkan landasan pacu seperti MQ Reaper milik Amerika. Jadi drone ini bisa diterbangkan langsung dari pangkalan atau warung kopi tentara Inggris. Bagaimana menurut kalian atas drone helikopter Jakal ini? Silakan torehkan kata bijak kalian pada kolom komentar di bawah ini.